gran corral lleno de vida, todos los animales cantaban y jugaban, menos Don Gallo. Con su gran cresta roja y plumas doradas, siempre estaba malhumorado. Nadie se atrevía a hablarle. Lili era una pollita esponjosa y amarilla, con ojitos brillantes y mucha energía. Un día, al ver a Don Gallo solo en la cerca, decidió acercarse. «Hola, Don Gallo», le dijo con alegría. Don Gallo bufó y miró a Lili con el ceño fruncido. «Déjame en paz, pollita escandalosa», gruñó. Pero Lili no se asustó, sino que sonrió y le respondió: «Mañana volveré». Al día siguiente, Lili llevó una hermosa flor y la dejó junto a Don Gallo. Él la miró de reojo, pero no dijo nada. Aunque no la aceptó, tampoco la tiró. Era un avance. Los demás animales le dijeron a Lili que Don Gallo siempre había sido gruñón. «Siempre está solo», dijo la vaca. «Quizás nunca tuvo un amigo», pensó Lili con ternura. Lili siguió visitándolo, contándole historias y haciéndole preguntas. Don Gallo no respondía, pero tampoco la echaba. Poco a poco, su expresión se volvía menos seria. Un día, la pollita no apareció en el corral. Don Gallo sintió algo extraño, le extrañaba. Miró a su alrededor, pero el corral se sentía vacío sin ella. Preocupado, caminó por todo el corral. Finalmente, encontró a Lili acurrucada bajo un árbol, con sus plumas mojadas por la lluvia. «¿Qué haces aquí?», preguntó serio. Don Gallo, sin decir nada más, cubrió a Lili con su ala para darle calor. «No quiero que te enfermes, pequeña», murmuró. Lili sonrió y le dijo: «Sabía que en el fondo eres bueno». Suspirando, el gallo confesó: «Siempre he querido tener amigos, pero no sé cómo». Lili lo miró con ternura. «Ser amigo es fácil, solo hay que compartir y sonreír», le explicó. Desde ese día, Don Gallo empezó a responder a los saludos. No cantaba ni jugaba, pero escuchaba y ayudaba. Los demás animales se sorprendieron de su cambio. Lili y Don Gallo pasaban tiempo juntos, observando el atardecer. Él no era el más hablador, pero ya no estaba solo. Había descubierto el valor de la amistad. Con una gran sonrisa, Lili dijo: «La amabilidad puede cambiar corazones». Don Gallo asintió, y juntos, disfrutaron del sol brillando sobre el corral.